Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga paraantabay kan sa tuyang programa. Tudi sa GB, Albay Ahead, angat ang lahat. Ang programa nga niya sendo sa karahayan buhat kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang siyang amigo sa Radyo Edwin Teralda po. Sarabay-sabay kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Mag-ororestore lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Maray na hapon sa mga parantabay ta sa Capital District, Legazpi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo and Manito. Sa 1st District, Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginubatan, Legao City, Uwas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. And like manner sa mga nakatutok sa traditional radio and sharing man sa Facebook Live, DCGB News Online, DCGB Apps, YouTube, Instagram, at iba pang social media application. Sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast, wherever you are in the universe, welcome na welcome digdi sa tuyang programang 2D sa GB Albay Ahead. Angat ang lahat. Sa lado technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, sa production si Jana May Leron. Ini po ang first day of June. Goodbye May. Welcome June. Madali, kabanga na naman sa nasutaon. Nugun mo an. Mid-year na. Sabi ugarin kan pag-asa na tapos na ang El Nino phenomenon and here comes La Nina phenomenon. So El Nino sobrang init. Ngunyan La Nina uran. Ha? Tamala nga ni pinuna na kataki bagyo itong aghon.
Ah. Pero sabi kan pag-asa, bako pa man ngayon yan ang kakusugan kan pag-uuran sa mga masunod pang bulan. That's why siya iba nag-expect na ngaya bako na araw kainit ang sa tuyang mamamatian. Ha? Taabaan ang init manggiraray baga. So heat index digi sa tuya 40. Yan. Sabi ko mga nakauron ko. Una ko ngaya tag-urana. Bako pa mampalan ngaya. Sabi ko pag maurano na sigit ang reklamo. No rin daw ngaya mauraw. No rin naman mainit. Pag araw kayo niyong mainiton, no rin mauran. Dahil siya nagpara, Mother Nature knows best. Yan. Iyo bagaan pahit. Nature knows best. Ano pa man. Kaya, relax siya na tabi. Kamo, relax. Maabot manggirari ang panahon. Na talagang makaka-experience kita nin pag-uuran. Yan. Okay? So, anyway, tapos na haros so school year. Tapos na so mga graduation exercises. Apera na sana sa college. Sa college, no rin ang graduation. Garong ato na, aputa daw dyan sa mga taga-bio, sa mga graduar. No rin ang graduation ninda. Garo July pa gayod. Garo July pa ang graduation. Yan. Anyway, sa mga naggraduar na tabi, congratulations. Congratulations sa mga naggraduar na. Sumagraduar pa siya na. July 12, ayan, sa Maine or yan ang sudugisa na yan sa Legazpi. Kaya iba-iba man. Iba man sa Pulangi, sa Ginobatan, sa Tabaco, tapos sa Gubat, Maine. But sabihin, ang magraduar dyan sa mga taga-digdi Legazpi Campus, including Daraga Campus. Ayun, nagayod. Okay. So, aloy pa pala na di. Ano pa, sambulan pa. Uyug mo bagayan. So, ano po sa inda, graduating. Graduating. So, mga nakatapos na, graduate. Natangi waiting, nag-aalat pa kan yugo-yugon mo July 12. Labi pa sambulan, sinda maalat. At least, after several years of hardship, makakagraduar na manggararay. So, mga nagturultol sa pag-eskwela. But it doesn't follow na after graduation, tapos na kamo. Sa pag-eskwela, iyo. But, puon pa siya na yan. Kan sa indong struggle, searching for unemployment. May nailingani ako
na sa Facebook, makaantig kumbaga sa puso, na may mga aki na talagang porsigido na magpakatapos kan sa indang pag-aadal despite of their disabilities. May mga nailing kita dyan na PWD, person with disability, pero porsigido kan pag-eskwela. Inspirado sinda and talagang muyanindang magpakatapos. Ining PWD, anapod siya na palan, despite kan siya indang disability, PWD man gilayon, persons with dreams. May mga pangaturugan. Ito nga ni, nailing ko, haros nagkakamang na sana. Pagsakat sa entablado. Nagsakat sa entablado, nagkakamang. Ta-disabled nga ni. Pero, maugmaon sa mga gurang na at long last, suaka ninda, maski biyadi, pero nakatapos ki pag-aadal. Pero ngunyan mga tugang, ang labanan ang competition sa paghanap ng trabaho, nakabintay na sa mga able, nakabintahe, pero ining mga disabled, di man dapat ining i-disregard. Di man dapat i-disregard sa pag-anap ng trabaho. Tegwa ki mga PWD na mga matitibay, mga matatali. Lalo na ngunyan sa pigapuntang digital technology. Igwa ki mga PWD na mga matibay, mga sa information technology, mga matibay sa internet or whatever, igwa. Qualified man sinda. Tego nga ni ki mga sa shine sa mga board examination. Dapat iyan man tawan ki recognition sa employment opportunity. Kung ang pag-urulayan sa laog kan opisina. Pero kung nalambawa sa mga training, siyempre, di mong pwede. Ngayon, ma-apply ngayon sa Philippine National Police, Philippine Army, or sa Bureau of Fire Protection, or mga uniform service, di mong pwede. Di mong pwede. Siyempre, man nindata kung disabled. Pero sa ibang aspeto, pwede man sinda. Kung igwa man talaga ki kalidad, igwa talaga ki ibubugaman ng mga talentuman. So, congratulations, Tabi. Digdi sa mga PWD, persons with dreams. Mga personang may mga pangaturugan for their dedication and hardship to pursue with their dreams na magpagkatapos. So iba nga ni, mga abled, mga darakula, may mga kumpleto, pero iurugakan, mag-reskwela, mas muyaan magtambay. Pero yun yung sa mga, believe ako digi sa mga PWD ini. And itong sa mga TIOS,
tios na mga estudyante na talagang haros ipigkakamang kan mga magurang na mapatapos na kan sendang pag-ieskwela. Kaugmahan kan mga magurang na mailing sa sendang mga aki na nagsakat sa entablado. Regardless kung daing honra, high honors or honors, regardless, mailing siya na graduate is enough para sa mga magurang na nagbunga man sa sendang kapagalan na mailing sa mga aki na nagkatapos na. Maugma baga sa partikan mga magurang na biyong nagmamaliugot, makadisponir, nin pangbayad sa tuition, puro pamasahe lamang. Kan mga panahon, grabe ang sitwasyon. Ang mga eskwelahan, yaon siya na sa banwa. For example, digdi sa Hatuya, ang mga college, yaon digdi siya na sa Legazpi. Daraga. So mga arali sa bulod, grabe ang pag-inguwa na makababa digdi, makapamasahe lamang. Maski di siya na balon, gusto na ki pangpangud to. Tadi naman, pag nagbaba ka digdi, dapat tigi ka na mangud to. Sago na matapos ang klase mo, kung minsan ang klase mo na tapos baga 8:30, dahil ka na magko ang subject na ang tapos 8:30. So mga sagot siya na alas 5, mabayang ka kan last trip. Grabe baga ka ito. Pero ngunyan, bako na gayo. Because kada banwaan, haros igwana ki mga pigapod kitang community college. Nag-evolve na. Kaya din naman kay puwan na magbabadagi sa sentro. Unless otherwise, kung ang aki muya ki kursong araw kay ni, digi sa baba. Ta kung alimbawa sa nito, wala man naman College of Engineering. Mostly, education. Buda sa mga short-term courses. Muya kan aki na engineering or science course, political science or yan ang business, dahil man duman, digi sa baba. Ngaya sa Santo Domingo, ma-open naman sinda mga TESDA courses and later igwa naman ki mga degree courses. Dahil naman madidipisilan sa mga taga dyan. Ang dangog ko nga bako sa na mga taga Santo Domingo an muya mag-enroll dyan, may mga taga Legazpi, Malilipot, Bakakay. Iyan. Dakulaw na bagay na magatabi, Basta ang isa na iyan ang kay Puan sa mga aki na mag-ingo watabi ka mo. Mag-ingo watabi ka mo na pasar may mga entrance examination yan. Buda. Iyan, so talagang dedikasyon na magpadagos. Dahil nakaipuan mo niya ng mga pakupal-kupal. Kan mga panahon, pwede ka magpakupal-kupal. Tagura masya nagkatuan per unit, 15 pesos. Ang sarong subject, 45 pesos. Ang tuition kay ito, 500 pesos kan mga panahon. Kaya si iba, parang pakupal-kupal, pagka-enroll, ma-drop. Pero ganyan, dahil na pwede. Bako nakaraw-karaw ganyan ng pag-eskwela. Sabi nga
education is a right. A right to education. Yaon na yan sa satuyang basic rights. But now, sabi, education is a privilege. Why? Only those persons who can afford to pay the tuition fee, iyo ang may privilege na mag-eskwela. May right ka nga ni, but you don't have the capacity to pay for the tuition fee. So paano ka man? Mapakupal-kupal pa pati. Then ang pwedeng ngunyan. Kaya ang challenge ngunyan sa mga aki na if you want to pursue your dream, sige. Yaon ang mga effort na gigibuhon. Ano ba nga ni? Ano ba nga talagang porsigido na makapag-eskwela, pigaapod ng mga working students. Working students, pagka aldaw, matrabaho. Pagkahapon, maeskwela. Regardless kung perang unit sana. Tayo ba kayo, 5:30 to 8:30. May tulong subject ka naman kayan. 5:30 to 6:30, 6:30 to 7:30, 7:30 to 8:30. 9 units. Pag TTH, 5:30 to 7, 7 to 8:30. Plus 6 units. May 15 units ka naman. Maski ang 4-year course, nakuha mo ki 5 years, okay lang yan. Diba ko man ng paurong basan, ang pag-eskwela, paurong basan, Ikaw nga ki, tatalo yung kang sa college. Dahil sa nangyata, paano nga, tika po, parang yan subject ko, pero nga 9 units, or 15 units, nagtatrabaho niya ko maghapon, kung ano na sa ng klaseng trabaho, tanganing igwa ki panggastos lamang sa pag-eskwela. Tade man nga kaya kan magurang ko na tustusan ako. Tapat naman nga sa mga tugang ko. Nag-iinguwa. Yan. Mga yan, panalmingan kan iba. Panalmingan kan iba na dapat iyo ang pangarugan. Ilangan nindo itong sa mga tulig pa siya na magpag-graduar sa Philippine Military Academy. Mga tagadigdi. Aki ki mga simpleng paraoma or mga magurang. Pero nag-espersos so mga aki nag-espersos na makalaog sa Philippine Military Academy. Panahon pati ito kan pandemya, natapos nila. Regardless kung ano ang yugo-yugon mo, 4 na taon ka sa akademya duman sa Baguio, dahil kang tul-tul na komunikasyon, ano na nangyayari sa pamilya mo digdi sa tuya? Kakusugan kan COVID? Nalampasan nila, na-overcome nila itong mga, mga kaadita na ito, etc. Until such time na 2 weeks ago kayo dito, nag-graduar na ang mga ini. Automatic tinyente. Yan. Nagkapara mga struggles iyan nga dapat na pangarugan kan iba. Marisa na kung sabi yung tarang, aki ipakamok yung mga ayo-ayo. Anyaman, yaon sa naan dyan.
Pero ang kadunungan, forever, sagkod na makasakat ka mo sa ikaduwang buhay. Okay. Sige. Alas 4:30 na po ang oras nagdi sa tuyang programa. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Don't think sorry's easily said. Bueno, so diretso po kita sa tuyang mga istorya. Tables instead. Una pasaro pang magayon na istorya, no? Sa pag-eskwela. Ayan. Ayan. Sabi po digdi, may medalya sana ang estudyante, pero tapos na ang closing ceremony nang makarating sila ng kanyang ina habang dala-dala ang mga panindang gulay. Uyug-uyugod mo yan. Ha? Sumag-ina, nagtindang nakigulayon. Ta may panggurugastos man lamang. Graduation ceremony, nagtinda pa siya mag-ina. Oh. Mabuyo siya na makaabot sa eskwelahan, tapos na sa graduation. O bata, may medalya palang ining akin na ini. Ha? Oh. Ang pag-inguwa talaga di. Oh, ini ang mga dapat na pangarugan. Ayan. Ayan. Kaya, good afternoon. Nakamonitor digdi sa Bangkiruan sa radyo. Brown out digdi sa Bangkiruan. Ay, may notisya baga tabi. At yan pagod ka mo magkakaigwa ki kuryente. Garo may pigigibo pa so alay ko. Yan. Taod-taod pag-urulayan tatabi yan. Ano? Ay, napangyayari. Adi. O speaking of brown out, so committee dyan sa Sanggunian Panglungsod headed by City Councilor E.G. Ohano together with
Councilor Luis Gutierrez and iba pa, nagpaapod kay pagtiripon. Inimbitaran so nagkaparang mga opisyales e empleados kan Albay Electric Cooperative to shed light on what is happening to us. Na kada bis in kwando mina palsok ang kuryente. Nasa kakusugan ka kan pag-iling-iling ki, nag-relax-relax ka lamang sa arong mo, nag-iling ka ki TV, ang ki programa, tapos pertian doyan-doyan mo, o sa butaka, bigla sa namin nakimat-kimat. Ang refrigerator, mina karong-katong, so aircon, mina karong-katong man, brown out. Ayan. Nagpaapod kay committee hearing. Dissatisfied sa committee. Dahil sindo kumbinsido sa mga paliwanag. And antaramon, makondukta kay another round of committee hearing. Tanganing makuha talaga ang rason. Kung natatasiring ka ini, not only in Legazpi, but the entire province. Araw ka yan. Although ang rason kan aleko, may mga minsan namin na overload, tapos o yan ang subvegetation, that's why nagkakegwa ki clearing operation, na sa mga o yan ang kahoy minasara abit sa wire, nakakaapektar, kung minsan natugdunan kididit, ano mo yan names na didit, natugdunan so alambre, mina ano yan, mina kimat-kimat. Ayan, ano? Kaya kada bes in kwando, araw gani ang namamati na experience yan ta. Kung minsan may abiso. May abiso. Kung minsan, dai. Ili nga, nindo ang Santo Domingo. Si Mayor Jun Aguas, kan Santo Domingo, nauyam na. Nauyam na. Nagsurat kay Congressman Lord Alan Velasco kan Marinduque. Iyo ang pamayo kan House Committee on Energy. And also Senador Rafi Tulfo. Nagpadara sa kisurat separately na nagahagad na magkaigwa in investigation in aid of legislation kung natatasirin ka ni ang nangyayari digdi sa tuya. Not only in Santo Domingo, but province-wide. Naglarga si Mayor Jun Aguas the other day, pasiring duman. Tanganing siguro, personally, ipareceive itong surat na ito. Ayan. Alatunta kung ano ang magiging reaksyon. Kan mga ini, mga legislador ta. Yo? Iyan sana. Despite of the fact na ako Bicol Party List headed by Congressman Saldico and Congressman Jill Bungalon, may itinagaman na bagang 500 million pesos na fundo para magbugtak nin 2 substation digdi sa tuya.
Tanag-agad na kan kitabang so aleko. Di miya kaya yan. O di nagtumarparte so ako Bicol. Si Kong Saldi baga pamayokan House Committee on Appropriation. Siya ang nagtatagama ki budget. Insigida, approved. Pero so 300 nga unaan na-download na gawd sa NEA, National Electrification Administration. And so 200 yan ang to follow. Inda kung sain na parte digdi sa tuya ibabugtak ang substation. Tama nga ning ma-unload man sa iba. Takon minsan sa ibang substation na overload man. Kaya pag abot sa mga subscribers, sa mga konsumidores, low voltage na ang minaabot sa enda. Tapos, kung igwa pa ki mga dakol na mga sabit, lalo na, lalo nang makimat-kimat, taday man nasasagwi, ini mga parasabit, despite kan kampanya na aranapon ini mga parasabit, pagkabanggi, siya magparalibot pa dyan sa mga aryong barangay na i-check kung siya nagsasarabit dyan. Yan naman baga. Muda, kung minsan, agi-agi man sanaan operasyon kontra sabit. Titaon ng kwinte sa mga barangay. Mahala na nga kamo dyan sa barangay nino mag-anap kan mga parasabit. Nasi iba man na barangay opisyal, natataha man. Bako, nagkakadaramay so mga tultol. So, yan. Ang sistema ta is taod-taodon ta, alatun ta kung ano ang magiging kasimbagan ninda Congressman Lord Alan Velasco and Senador Raffy Tulfo. Next week, may expected kitang bisita na posibleng dumigdi. Sa Legazpi. Next week. Kundi ako nasa sala kung daing kaulangan no less than the Senate President from Sorsogon, Senador Chis Escudero, is expected to visit Legazpi next week. So with the Senador Christopher Go, Christopher Go or Bongo, madigdi sa Legazpi. Baka lamang ining mga concern na ini katuya makaabot sa sendang atensyon and makakuaki mga paagi on how to solve. Actually, kung gagayo doon tabi, ining problema sa mga power outages, bako man lang digdi sa tuya. Maski sa ibang lugar, nangyayari man. Nangyayari man. May mga problema man. Lalo na sa mga dependent sa sa ining klase nin power supply. Ayan. Nagkukulang man baga minsan. Kaya baga nga ni, ang pigiing ganyar na magkigwa kita kipigapod na renewable energy. Ang marisa na kani, so mga pigapod na solar powered
Mga uso na bagang ngunyan ang solar power. No? Oh, no brown out sa inda. Basta nga naka-charge ang solar panel, ha? Dahil problema, dahil sindang iisipon kan konsumo sa bulan-bulan, pero iyan, makapital ka man. Makapital ka man. Depende sa panel. Kung darakuan, atop mo, panoon mo kay solar panel, pwede na yan. Makapa-under kay refrigerator, aircon, kuryente, yan ang ilaw, etc. Pwede na yan. Dahil ka nang iisipon, para yan, makapital man talaga. Ayo? So mga can't afford, use na yan. Nga? Ayan, may mga bintay man. Okay? So, pag uli ka ito ni anoan, pag uli ka ito ni Mayor John, apotunta, kung ano ang resulta. Okay? Sige, 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Digdi sa tuyang programa. Oy, pait-pait man gararay palantabi ang payout, boda orientation sa mga recipient kaining iba-ibang government programs na ipigpaagi sa opisina ni Kong Joey. Yan, buda ini mga skills training. Sige-sige. Pahit-pahit. Iyo? Kasusaro nga ni, sports peskan DSWD, region-wide, suportado ni Kong Joey, itong pakawat na ito. Ayan. Ayos bagano. Okay. I mean, ining mga orientation sa tupad, sa skills training, and iba pa, yaon yan. Yaon andyan. Yan. Yaon dyan arami do mga tugang, ining mga kongresista di may mga budget iyan. Ipigda-download iyan sa mga concerned agency. Halimbawa sa DSWD, sa TESDA, or sa mga hospital, may mga nakatagamang budget sinda dyan. And so nag-aagad kitabang, para ulok-ulok dyan, oy. Pero kaso, salad nga salad, salado bintana palaan. Sige, sungurob-ngurob ni Al. Pag-apit naman sa emo, dahil kautong nga si Ronald Sigin, lakaw-lakaw nga. Matindi ka talaga, boss. Ikahan talagang tunay. Sabi ko, yun may mga budget sinda sa different agencies, doon mo naman sinda nagkukuake budget, pundo, para itaong tabang sa mga nangangaipo. Yan. That's why, sige-sige. Alam mo na, yung pa si Tata Nems, tinukawan mo na dyan. Taud-taud ka na, Noy. Hey, si Tata Nems pa. Dahil ka man kidara. Mas lamang segunda dia. Ayo. Oy, by the way palang tabi, marena hapon tabi kay Sir Herly Barrios. Diyan sa Ginubatan Bureau of Fire Protection. Marena hapon tabi, Sir. And diyan sa mga tropa mo. Diyan sa Ginubatan Bureau of Fire Protection. Ayan. Okay? Ayan. Listener tayo ni si Sir. Pati dyan sa mga
ano nga ran kayo ni, sa tropa niya dyan sa Ginubatan. Oy, congratulations palang tabi sa mga yan ang nagpakalusot, qualified duman sa pagiging Fire Officer 1. Congratulations. Pero, bako pa yan. Ha? Dakol pa na agi yan tabi nindo. Yo? Labi sa ribo, so nag-take an exam, qualifying exam, tapos nag-trim down para duman sa agility test, physical fitness, then nag-trim down naman, yan. And sagod na padidiit iyan up to makuaso number of qualified individual na mapairarom sa training. Ayan. Good luck na lang tabi sa Indo. You know? Ang paglalaog sa bureau, bako man karaw-karaw. You have to undergo series of examination, mental and oral and physical examination, dental and medical examination. May neuro pa. Yo? So talagang saligsig kimaray. Ayan. Kaya kung nag-agi ka mo dyan sa araw kayo ng mga series of examination, pag nakalaog ka mo, dapat na kuguso nindo iyan na ikarin nindo iyan. Tapos sayang kan sakripisyo kon after several years kaya, umabo ka mo. Kanugon. Kanugon lamang kan pigpara sakripisyoan nindo. Yo? Anyway, maray na hapon tabi gararay dyan sa grupo ni Sir Herli. Okay. Speaking of palang tabi, Summer League or mga karawat ngunyan, haros sa mga barangay, sige-sige ngunyan ang mga pakarawat sa mga SK, Interporok, Intercolor, Interchinilas, basketball tournament, sige-sige. May mga volleyball tournament naman. Garo ako nasa Salagaro sa aga gayod, Mayor's Cup. Mapuon. Digdi sa Legazpi. Si Bo Belga, kan Sorsogon. So, big man bagakan rain or shine. Iyo an guest, celebrity guest, Bo Belga. Taga Sorsogon ini. Masarig talaga. Si Mr. Haprice. Iyo ang bisita sa aga. Pero, ngunya na hapon, opening man duman sa Libon. Kan basketball tournament. Yan. Tulig pa siya na matapos duman sa West Coast Inter Barangay. Sa Libon, mapuo naman. Ngunyan, kay Mayor Das Marunilla, supported by Mayor Adrian Salcedo of Pulangi. Ayan, And ang guest celebrity, mga tugang, tulo na nag-arabot na ngani. Number 1 is Renz Abando, si Lakay. Renz Abando, taga Northern Luzon ini. Nagpailing kigilas ini duman sa KBL gayod, KBL, Korean Basketball League. High leaper ini, si Renz Abando.
naging miyembro man ini kan Gilas Pilipinas. Ngunyan, guest dyan sa Libon. May duwa pa nga hindi ko na-search ki maray kung ano ang background kayo ni. Pero mga collegiate players ini, nakasabay niya dyan sa sa Libon. Di pahit, who knows, makadiskubre naman kita ki mga matitibay na player digdi na pwedeng pwedeng isabak duman sa ng Metro Manila. So far, speaking of basketball, may mga homegrown talent kita na yaon na duman sa Metro Manila. Ano ito? Sa NCAA gayod, o UAAP. Si, anong ngaran kayo ni? Si John Paul Boral. Taga dyan sa Ames Barrio. Nagkakawat ini sa Perpetual Health College. Ayan. Si Cendric Harke, siya ini nagkakawat. Gariyuman. Aki ini ni Kuling, ni Coach Kuling. Taga-digdiman ini sa Legazpi. Tugang mo ito ni Maribel. Dito si Boral. Tugang ni Sai? Ni Maribel. Kaniguan. Tugang ito. Sigurado ka? Iyo. Taga Ames Barrio ito? Tugang mismo ito. Tugang ito? Sunod dito kay Maribel. Iyo. Ngunyan ko siya na naisiyan. Yan. May saro pa na ilingawan ko sa apelyido. Yan. Pero yaon pa man si Bato Hubilla. Taga-Bulan Sorsogon. Yaon siya sa Mapua University. Ayan. So par ining apat ini saro pa na nalingawan ko kung ano so nailing ko siya na sa anoan. Pero mga homegrown ini, di kayo nagpuroon sa mga local basketball league, digdi. Nagkadiskubre, dinara sa Metro Manila. May mga aki pangani ngunyan na bataan mga aki ngunyan na di. May mga aki ngunyan na 15 anyos, 6'5" ang height. 17 anyos, 6'4". Sabi ugaring, ara babaan Pinoy. May mga aki ngunyan, ara labao na. Sa big league na sa Metro Manila. Una nindo, ang pinakaalang ka ngunyan, si Kai Soto. 7'2". 21 years old. Igwapa ngunyan. 16 years old, 6'9". Ini yung mga akin ini, pag-abot kan oras, iyo ang mga pambato naman kan Pilipinas. Sa mga international basketball competition. Iyo. Sige. Bueno mga tugang, alas 5 na po. Mapaaram na tabi kita for the meantime. June 1st. Tudi sa GB, Albay Ahead, angat ang lahat. Atod sendo sa Karahayan Buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda.
Sagod naman kita sa masunod na presentasyon kan programa ini. Happy weekend and a belated happy fiesta sa Barangay Dapdap. Salamat, Abi. Salamat na marami sa buko salad. Grabe, creaming maray. No show pala, show di naman ni Al. Na marakmaka ni Al, Mariawa. At ayan ka, kaswapo noy. Kailangan kita makasyaro, mas kita hada. Sige, babalos po. Happy weekend po sa inyo ka, boss. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort